Mae blociau o fflatiau wedi'u cynllunio i atal tân rhag gwasgaru o un fflat i'r llall. Ond os oes yna dân yn eich fflat a'ch bod yn teimlo'n aniogel, yna ewch allan, aroswch allan a galwch 999. Gwnewch yn siŵr bydd pawb yn eich cartref yn gwybod beth yw'r llwybr dianc. Unwaith bydd tân wedi ei ganfod, ni fydd y liftiau byddwch chi'n defnyddio fel arfer yn gweithio. Bydd rhaid i chi defnyddio'r grisiau. Ar bob adeg, ewch i lawr. Peidiwch â byth am mynd i fyny. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw at yr ochr chwith, felly bydd lle i'n diffoddwyr tân fynd i fyny. Bydd gan nifer o adeiladau tŵr uchel risiau sengl ac yn lluniwyd i'ch diogelu rhag mwg a thân wrth i chi adael. Os oes nifer o allanfeydd tân, canfyddwch ba un sy'n eich gwagio gyflymaf. Efallai nid y llwybr fyddwch chi'n defnyddio pob dydd. Mae'n hawdd drosi mewn mwg, felly cyfrwch sawl drws fydd angen i chi fynd trwyddynt i gyrraedd y grisiau. Ymarferwch eich cynllun dianc gyda'ch teulu, eich ffrindiau a'ch cymdogion. Ryni'n hyfforddi diffoddwyr tân i gael mynediad i'ch adeilad. Dylech hyfforddi i gael eich hun allan. Bydda'n barod. Cadwa'n diogel.